Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд барадхӕлдтытӕ ма руадзыны фӕдыл ӕмбырд. Ныхас цыд 10 ӕмӕ 11 сентябры ӕвзӕрстыты рӕстӕг ӕдасдзинадыл. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй радзырдтой Уӕрӕсейы гвардийы мидхъуыддӕгты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕрттӕ. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй республикӕйы ӕппӕт ӕвзарӕн хайӕдтӕ уыд басгӕрст. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон ныридӕгӕн сты иуварсгонд. Бӕрӕггонд ма цӕуы инженерон-техникон цӕттӕдзинад. Центрон ӕвзарӕн къамисы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ӕппӕт ӕвзарӕн бӕстыхӕйттӕ ифтонггонд сты видеоцӕстдард ӕмӕ згъӕрагурӕн гӕрзтӕй. Хайӕдтӕм баластой бюллетеньтӕ дӕр, ис сӕм ӕппынӕдзух цӕстдард. Ӕмбырды архайджытӕ хицӕнӕй фӕнысан кодтой уӕзласӕн хӕдтулгӕты электронон рад. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕткхалджытӕ дзуапп дӕтдзысты закъонмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ транзитон транспорт регионы ис, уӕдмӕ йӕм дзуапдӕттӕг ведомствотӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ хъуамӕ цӕст дарой, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы уылты цӕуӕг уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн электронон рад снысан кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Афтӕмӕй республикӕйы ӕрбынат кӕндзысты ӕртӕ иумӕйаг посты Ираны хъӕу, Алханчурт ӕмӕ Цымийы цур. Ӕппӕты дӕр рад хӕсдзысты паддзахадон инспекцийы ӕмӕ фӕндаггон фӕтк нысан кӕныны центры кусджытӕ. Рады слӕууыны тыххӕй хъӕуы постӕй иуылты ацӕуын, шофырӕн регистрацийы фӕстӕ дӕтдзысты сӕрмагонд номыр.